ta selebrá Dia Internashonal di Derecho di Mucha. Un di e aktividatnan ku nos ta organisá lo bai ta un rap contest, kaminda nuebe hóben di Boneiru lo ekspresá nan derecho di mucha dor di un rap. E contest lo tuma lugá djabièrnè 31 di òktober, shetor di anochi na Jong Bonaire. Sentro Hubentud i Famia ta invitá e komunidat boneriano pa bin apoyá tur e nuebe partisipantenan i disfrutá di nos hóbennan talentoso. Ki bo sta a kere ku nos no por? Nos tambe ta den, anto p'esei mes nos tin. No, e bon, e bon, e bon. De lugar, de buta bra. Mi sa nada ki mi ta papia pero ban basha awo sa caba sè. Y dal bai. Ba Roxy buta si no ora ki ta para di bu baby. Ban. Pero bo tin canta Ki bo a kere ku nos no por ta p'esei nos ta den pa mustra bosan ku nos no tin por nada.